Hola comunidad, si te perdiste el episodio 4 en donde hicimos este delicioso plato, te recomendamos que vayas y lo mires, ¿cierto, Carito? Así es, no te lo puedes perder. Preparamos unos tacos arcoíris deliciosos, llenos de sabores, de texturas para estimular todos nuestros centros energéticos. Hablamos del yoga y por qué es importante incorporar la práctica del yoga en tu día a día. Así que no te lo pierdas, pasa por nuestros canales y vas a ver que no te vas a arrepentir. Además, esperamos también que nos comentes qué tema te gustaría que tratáramos de alimentación o de bienestar. Así que esperamos tu comentario en la cajita y bueno, nada. Chao comunidad, Chao, chao. Qué rico verlos. ¡Mua, mua!